kaZimu. Axejongele kwakutata uNowa naye wayeseyiliwayo uNowa akabikho ngxaki. Aleluya. Aqonde futhi ngasezikotele pha kwakhe athi kwasekani emtshatweni yaba nguYesu owengeza ibiphandle yaqala iwayini. Aqonde makayithathe iwayini agcwalise isisu. Amen. Imqondo iwayini. Amen. Uvese kuthiwa ulahlekwe yimali akayazi uba imali akiphi kanti iqe iwayini. Amen. Alahlekele ngamandla akhe akawazi amandla aphi agqitye iwayini. Amen. Alahlekele lithemba akayazi ithemba liphi ligqitye iwayini. Amen. Akwebe ekuseni akazange ugqityiswe yintoni ugqitye iwayini. Amen. Aleluya. Amen. Kanti ubuyisela ngenxa yenkumbulo iwayini uyisele ezingqondweni zoba andiseli kuba ndisela ndiyenzele ukukhumbula yena ngoba ndilapha nje ndivuyela uba yena mkhethile. Amen. Aleluya. Amen. Masihambele indlela sihambele ukukhumbula yena ngowahamba indlela uyezihambela thina. Haleluya. Mama masihambe isini enkonzweni singasahambeli thina sihambele yena owasihambelayo. Haleluya. Masiye sihambeni sihambe zonke indlela zobomi bethu singasahambela thina sihambele yena owasihambelayo. Hallelujah. Inibabele wenzenze uThixo okunithanda ngakho ude wancama unyana wakhe kuphela makatheni amzele ukuze bonke abakholwa kuye bangatshabalali Amen. abe nophile kunaphakade. Amen. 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 Masihambele endleleni ngoba indlela yobomi inde Hallelujah. kodwa sizincame thina Jesus. sihambele lona Amen. owancama obomi bakhe for thina. Yes. Amen. Ngoba ibhayibheli osukube ethanda ukundilandela mna yena makasincame. Amen. Haleluya. Amen. Wonke uzincame wena uzokwazi ukungena kubomi bokhumbula owancamela wencamela wena. Amen. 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 But if usahamba usahambela wena, if usenza usenzela wena, ozwele ubuselfish. Amen. Haleluya. Amen. Anamaxulu uthethe ntoni? Ifish. Amen. Kanti wena yonke into ithi wena yonke into yakho yonke into yakho. Haleluya. Amen. Kanti funeka wenze wenzele abanye. Amen. Uthandaze uthandazele abanye. Amen. Ukhonze ukhonzele nabanye. Amen. Haleluya. Jesus. Ngolo hlobo uthi uzawukhumbula. Amen. uYesu uzawukhumbula. Amen. Ithi iBhayibhile kwala koMateyu phawo 28 ithi phaya uYesu Kristu wathi nina imali ngasekunene nina nina ngasekunene. Amen. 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 Abuza buzana abantu bajonga jonga belaqasi. Amen. Yebo kwenze njani? Amen. Wathi aba ngasekunene kungenxa ndathi ndilambile bandinika ukutya. Amen. Ndathi ndinxaniwe bandinika amanzi ndasela. Amen. Ndathi ndigula bandivizithele esibhedlele bayondibona. Amen. Ndathi ndingenamntu baba ngabantu bam. Amen. Ndathi ndingenamhlobo baba ngabahlobo bam. Amen. Into babele kwa aba kuxela abantu babuze uba hayi bo Yesu zange sakubona ugula nje zange kubona usesibhedlele nje zange sakubona ulambile nje zange sakubona ungqiba nje kanjani uba utsho kanjani athi Yesu ngela xesha laa nto uyenze komnye umntu phaa emhlabeni awusenzela mna Amen. wasenzela kum wawukhumbula mna. So indlela zokukhumbula uThixo yilaa nto uyenzela omnye umntu phi emhlabeni. Amen. Aphi ingelosi endlini kaAbraham. Amen. Amen. Fika kwazo qome ngabantu aba. Amen.